Mwaba mushakiki mushakiki umuti none ndabaho umutiki genda murakoma karuru akaruru rero gaherekejwe n'amashi ubu rero ndabazaniye Buruce Melody rero umusitare uburundi bwarungitse ninde barungitse guhiganwa na Buruce Melody Dabo once again Dabo once again arafu rero baravye umuntu avyibushe nka Buruce Melody sasa wa pipiro na potesho kuba Dabo avyibushe nka kujya gibiki ibijumbu ati bijumbu sawa rero we Dabo dukoresha umwanya shira ku rurimbo rwawe Nihagiri ukosamako tohoza kwa gukunda kuko abubusi bakwishirako kazihari ibindi bagushakako mukobwa mukobwa kuko uri mwiza uni warekeza kazuzo nikazuba keza mukobwa mukobwa kuko uri mwiza uni warekeza Dabo prestation hama Buruce Melody shirako nawe Rwanda ni ruto bigwigiramo munini urushi kofi wimutaza ejo sikure bekizozi zibenini haguruka ugere kure nibyo tukwifuriza tera imbere wamamare we are here to celebrate you appreciate you we are so happy for your achievements congratulations to you here to celebrate you appreciate you tunashukuru Mungu kwa mema aliyofanya for you safi sana Buruce Melody sasa rero amatora we pro Buruce Melody kundire baririnje we yakuryoheye ego kweli hama Dabo indirimbo yaririnje we yakuryoheye ariko rero hoshigiki umurundi wanyu ntiyakuryoheye bati wapindaki reka rero dutore umuntu umwe acura urubanza ijyanyuma na nyuma kandi dutora mu barundi uko abanyarwanda bariyemera frame hama we mone ya frame hagati ya Dabo na Buruce Melody we otora nde jewe ni merodi aro batavyumvise mone ya frame subira mwotora merodi watura Melody frame kuko abarundi mutiyemera basi rero amashimeshi ku ntsinzi ya Buruce Melody hama Buruce Melody tubwire nakaye gakodyo wakoresheje kugira utsinde Dabo kandi ndi umukambwe Buruce Melody kumbura umukambwe twavyibagiye no kuki abarundi mwazanye Dabo kuzana ama Big Fizzo na nde na Satubara bakambwe none avuyemo Big Fizzo na Satubi nabandi bo bishobora guhiganwa na Buruce Melody nabo bishobora reka kubesha nabo bishobora ama Buruce Melody agashimwe wari wategekanijwe bivuze yuko gasivye bivanye nuko igari y'Ubujumbura yabuze igitoro yagiye gutondera iki none hamwe twokaguheje arico bitwaye ejo sikure ejo sikure we nagufana Buruce Melody ama Buruce Melody kuba mone ya frère yagucaguye mu bazi kuririmba bye gira kajambo rero mubwiye eta matako nkagutera inda we Buruce Melody akwereka amatako mutera inda egerin awori ni dero Buruce Melody we basi Buruce Melody mwari gutuma muja mu bintu by'amapenzi ibintu by'amapenzi nabyo nshaka Buruce Melody nushaka kuja mu mapenzi we jino kizigenza nangongera nk'amakofi nk'atandatu imanira guhana jino kizigenza nari navyibagiye ko imana ihana abantu bakwitana hama we Buruce Melody niwe goye ukora guza mushaka umutera inda hamwe umutera inda umwana akavuka agakura wewe ushibigenza gute nahita nipfira Buruce Melody wacha wifira ingwino kure